Kumwari watukufu, assalamu alaikum. Yensi iduzuha kabisa kabisa izari hunda kasitwambishie ufujari wajiria ya mwana hatu naisha kutusifia wandu pia wapaze roho na hata wazati wasaha wasihemu nziani ili wajusililo huko ashtururumwa ensipia nimitili ndi babiremba bza tihuranzi ngeni shemeze emanendi lelo tindo handa rihundowo nikafa hamadali wala tikadwabili wala tikadararu wala kipati mndu jambika ya kasina ujiri tena labda nziro rahana zini aboge miyamono kaya karna ujua ifunge mna mbe balabahu ani ukaya heni sara jiriwa ni ufujari hamadaunu zero honga zipa yao wantu waonesa utungu safi. Halafu wakati wevira wandu wadiwasa hakusibaki morohoni hatu sha almuradi ziroharazumu kuzifanyi hao wandu wabaki ngwalindao ichuka huja tena hisho deshe lilo shahangu ililo shakweli shihu ni wambao ukaya utungu rilo nuo utipuhe shande kinyume na uzidi mvuu urijuse rijitapilie yerifanyi yonele suala na mzani kaya harmate nongo pia ikaya nchi sasa nyiha yonele suala yerifanyi nima mzani kaya haina zajiri na haina zijujiri yaboye mndu wahanda ya lazima wandu wa mhonde de serikali aswa haina rongozi pira uharmansi waona dhamana wa yao huo serikali ndo waloona zinchida za ujua wafanya rongo umgoe benza ikano kuna serikali ya pewu ichofanya zwa lazima ifanye uwenye nsi na hadi maraia ujwa ujuha wasamize serikali ilifanye iza lazima ifanye na ikasa nukosa ndendo rushinda washinde serikali riziono imifumo ya virahila harmale suala la hizi bei angebadili suala la kaya ilifanye ilo namba 2 dezi nasi ya harmazinu ngatuka hambaji ufujari upisi wao harmazinu wanamba wazinji au surwa zinji yabe kangara zitwali yao ngelazimuri wone rizione hanzima lazima randise haramwezi temba za kifujari zivirisi wao ni wandu wareda hao wana zio hao wandu warengao mwanamshe wamta harma nyumba harma shumba wamtafwada wende hata wamua hilo lilikafala ndani lazima litwali ndorondo yawole suala ndali nura hadani ihano serikali kifanya ngojelea mwazini hari ngojusao bujilioku lelo imaji ya honrenkomio mabujilio kwa ngarjwa namna hayo kufanyiwa matari mareme matari wavuza mtango masoni
ila ya kabala kufanya ndongo na ukatufanya manembabi ya kiserikali fanyi hao kifanyi wao no nezama za kijeni zilo vanu amade UNICEF ABC na OMS na wasaya serikali wiyo mtuka tujue wafanyao. Halafu ngabwe zama zafanyiwa ni maranya mkongizo zinji mwana kaliwa mwana tiwa mzima na sasa izama zinu ngasifanya uhazi nyinji mko ilazimu wareme koti shala zimari juzise ibane maana lona zama zinji tutoshinda dakana shama idzima tashihimilia hamvu iliri hunde zenchida za kutwa dofanya nongo zinzola faida nasi ibane manabo kweza mazini za nruwa sheba hindi wano ngabo hasi nyinji ya lazima ifanyihe ya usomesa wanahatu waramu wendo zitabu ziwahimilia ziajali zijua ziwahunde ili wakihashiri watujua wajiwavuke gabo za ufanya usoni mwandu wako ishahawashawe shiwashindi banusi hazi inongo hino inonga zao wandu wapaniendo waitwaliendo waone nongo za ufanya bukozo tinongo za ufanya kadonzima shizo nongo za lazima zifanyiwa makati mwinchi ili wandu hashirisho wandu ili walo wade wajua hunde namna za kando wajue kawango wawade lazima uangaliwa kabo zibira wa mapala shiyo tena amwe hino nge lazimu sitwali lwando na hizo kasino twalilo kaka basi mjuho wa kweli wa hatu kaka basi ukai serikali ndio bohari ndo amge inde za handani za lazimu rifani ila namna mimi nionao dukarsike na shama shabisa mihuli na shamoroni na shaba na shatijina huli na risanya risanganiza mapia zahema siwa yomararu abwelani risonilo namno kaya ngasina shama shilo na mvuu shilo naji shijo urongo wa wanduishie kwa kena ukiri papanyihe ufujari mhuwa madam namna hinu serikali ya bengezi ya wandu watilile kwa serikali gezi ya wandu watujue wahenda munziani wa hamba watombolezesha ya wafanyao zitu za peuzinu amzanikaya yabu ngabu ndongo za ujundua za utwali za uona amzanike mathamana wahe zama wafanyao hazinku iwalazimisha ambise ijuka njema wafikiri inamna ya utamvuzi zama za hauzinu na ndo kazi ke zama za daula zisanganyaho wanu wa wanao harmaza rongozi ni wahema si wayo mararu ya botushi na rahundelane isaila yensike na nchida za ujua ifanye shaito risiba kikaya ngaba jiro itendwa rishemeza ni mruva no aliyo hasana kwenye mbandongo halafuza nongozi niliye namna hii isho lilo shahandani shihuna kanza shitekelezeni imtekelezeni kimdumdu hazi wana harma fujari wafanyiwa naisha ngabomba wambili bukunge lazima riziwani ya hadani masikini siki hau ya mishao kaya iza kauhunda naisha zija hau ya kaya haulis akanza ya hule ordinateur hatowe mapesa ya kanga manaye narishilia utena ukaya iza kaza hunda hikima di hali hiyo wando wanakange na mapesa wamfanyia mgala wamua wambohe mapesa nukubanu ngabo umasikini siki ubibaisa wandu wafanya rongo koko satumba mipaka pia
ngaro nao wandu wajo haumo swafi munziani warauma hiyo uku waransiwa serikali kitsua tsaha kaya wanadamu wa Komori walazimu wajulwandazi shabahi waransiwa wajenda munziani saya wifanya zitendo za peu za huwa wandu au za menya zindu shaka bukuko beke kwa jajo hamo swafi warauma hiyo shawa juhamo hizi tabu mreona mbanrongo mreona kamjushidani bire vanu mnukubeba hiyo hadi wazaza nukupi haviri bikengizo ajali hizo na ajali ange upande wasaya wa hizo nuguzinu zilihundao makapa yano ufujari unu wozalwao saya no maskini ibaro nuko bimaondo sikalinge bimaondo kaya ngabondo wenji wa Komori wajwa utasi kwa tsujwa ngochwa ulendini kwa sunya mbanda zitukao shango bomguju bahi na yuke kirijao mnduka jali maka jafanya barongo yangujoka honda bobiraje upani wasaya harmasi nuzi zari shughuli sale londo kaya mwengoni mwa kufanya shitendo shijiro shino ngabo mlejana ya kama ore ya dumizwa iho ya haja hunungazija ani du wandu wa Komori uko warubisi wao harmwensi ya hao bai we bahizwa kamkate we hija shibane lazimori woneka ya makatamiso yanu wa Faransa ngafanya ujitihadi ili imafujari walo maore wafanyao makafame njiho utsaho namna ya upehahuno amema siwa mandwaji yarere uwade huo yazidi urangamiza ranje namna ya rangamiza ange yabonga bole suala la maore muko hama wandu kwa turidhindo walionando kabali suala la maore lino ngiliona ajali zinje harmasi ngabo wafa baharini shakabo wanu tena wajao lelo risinishi wao imani serikali ya hatu harmali suala lino silamna wafanyao dazi ben wafikiri ukaya wajojo wali fursa mtsango basonye ke kare wono zeno wena mnasenao imani serikali ya hatu irithi ukaya bike maore ketsa mihondoni hatu sha iparamba barogo ya husu wanasijana walo maore waransiwa wajenda harmaya zenzia wale loaone zenzia warende hao mafujari bwana wa Komori bike maore ikazoa manyo ne Faransa shaibo wana wa Komori kana tujari daze zindu zejiri zifanyishiha bahato msori ridikaya wao walo hao walobisi wao ange banunga botsena hizo ya tungeza kaya izajiri ya naisha zinu lazima zirilamwe harmasi hatu arinku zizalihane hao nilo kaya maore ya milwane Faransa hamwiso ngabo fujari wa serikali na risubutiri zambi ngabo fujari wa serikali ewandu wanga waulo wa hafa ni majeshi bazobwa mbandongo ewanga hata wandu wa biranziani waulo wa hafa nozi rohorazumu hata juzibano wana ensi yakayaju haidai zaki zahayo numona zijana wailiwa ulowafu wale mabunduki wafu engabo fujari wa hamalu manu fujari wotsena harmwe serikali na yabo wekabo juiho aho lazima urichishie wansini hono
ikaongo nao kaya wanungo jo wa ulao wafujao hama haya wani matika kanga bozi jirio iba ndo kwa ani yoge ngetia wandu tena ukayangu hajuju wafanya nungo za peu namna hii aunque banu ngela simori zambwa zinu ufujari wa serikali hino zikaje ukajuzi wando hadzazi wajuha walile yawe mwana hao yaulo ya hafar mwana mnaza nziro ikeko ile serikali ngesubutu ibehe majeshi wale wa wasukume panu ngela simozi nuza bwandro wale serikali kijojua isahe majeshi wafanya nongo za peu shei majeshi bao ikawafanya nongo za peu abo za manadao noreka bosoroda wambilwa kaya enda uwe fulani hawenda wafanya nongo kaza huzifanya nizo ni wofujari yabo kabezamana nkuya hao mwili wabezamana hii serikali bungo ebeza shanga bezamana hao mwili aswa ikamdo ambilwa afanya nongo nziro ujojwa bika nsufanya bikenga joka na tabu harmwae shaitabu ya ijo hujakaya wende huwa mtu hafu yutabu ngura na hitabu pia amge banu tena ngebidio sonongozino zakaya monsibirie serikali ngechungo jusa lijeshi wacha wa wandu Afrika mrida ulaya sha ngasungoro warazumu mahakama ya porofani wa harmanongo nzimadai kijaparo ngememono kaya ila namna wandu wa huzunia hii narsidi waze wanaziana waili waulo wa hafa paje na watula buhari harumwa ila namna ya lazimu rijuhe harumwa utungu urila wozeroho ili riwane ritsahe emasoroda wabo watoto wanu wamasoroda buko emapichanga yo yabo wanuko joshina wawaone wawajue ngelazimu wajulwa kahondo wauwa ngelazimu wajulwa nensi wahukumulwa kiasi ya utosha ijofundisa majeshi ukaya nyinyi si waruma wa serikali nyinyi si waruma serikali nudanyi serikali ndo wananchi ndo maraia serikali si raisi serikali si azali bika azali ndio ulo raisi ndio ufanye zanzo wafanye sema na hizo ndabo dile kumi libiti wao do mavustehi emikonti ya kinti shanga lazimu harmazi mzajiri zino majeshi warambuwendo nondo yokaya ikamdo afanya nukuza tu lazimu afanye ngelazimu ujoliva ujo hukumlwa abuga na dunia hambavi hamwaze nguone mnafanyao sionesa zenye fujari zibirao zehija zirangamiza ziribebeisa amzani ukaya ubahanu rahonda banu ibidi ritenziani baadhi za roho awage mimi amsosi tekeleza jao shamimi sina nchida amzani kaya hadani ya jo niona masulaha kai tuanziani bekai madhamana wa hezama ziwani yao wana watirelwa zio watitafadiwa amuna hameza mazinu ijoka muhimu yengee ondoa hundu namna ya uzitanganya ondoke na shama izi mashihu harmwensi shahimilia zana gozini
hata tujwa shikena wandu muko haza haundio ishamash tuwahimilia ikanga wandu wanzo warumbise harimo izo sisi ronao masula hanasi shatukanga wacho wahensi wowo izo wanzao ila namna wowo waonao centre d'écoute yo iwahusu sisi kartuanda centre d'écoute sisi garanzao namna ya ukaya bachiluanziani nogozinji umgai pesa ngabajuka ya écoute hiyo cheyo sinde yatende ngajuto alilo ano wandu wajua weze kundao wanatu wajua we namna zengo zifanyi hao vanu kakatsina na zama za mvuru kana shinda hunda nungu kana shinda fanya nungu kana shinda umusori sasa nye serikali fanya nungu akemia monuka yonde handani duka inge wandu mazamana wahu wahisama wahuru namna ya utsanganyiha wafanye mkoti mhuu diurisanganya sonti piari kudingoni mwao iliri juwe iza ufanya rifanye mamdhani kaya yode nungu handani mimi ni wanao kaya ijoshi na ijana faida mwensi ya bili na kandani tekeleze au ni uombe ifanyishie nukaya haina jumwa hamwe misihiri mihu ya hensi wanaombele dua wanasijana waili wapaji wa ulwa wahafa ili isahunda wanu sidwa zilo izo zidofanyishe hata mpaka wafanyiha mahakama ya kweli wafanya shetindwa iso wahukumndwa warengeze za mara hao umgai benza amtojipo henda shayo de namna kihatu hale wazee wakojwa hamba mbeza ndongo bekezo dungo hauska kazidungo cha muradi uzamba na mamdani kanga mwengoni mo wazee wa hensino bekenja parukana zabana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.